Nos tur ta corda cu henter e dilema aki di Flamingo a cuminsa mas cu 4 aña pasa y mas cu 3 aña pasa riba e ocho procesverbalnan cu a wordo traha door di e personanan aki, entre otro, e caso di Flamingo a haya ok di PG pa por a habri investigacion. No tabatin nada otro, tabata ocho procesverbal cu a wordo traha e tempo ey door di funcionarionan aki pa cual e caso di Flamingo a cuminsa. Awe, nos a realisa y nos a haya sa, y den corte el a wordo confirma, y naturalmente cu e caso Flamingo, cu ni un di ocho nan aki, manera m'a bisa diferente biaha, ta e base mas pa loke ta trata investigacion aki di caso di Flamingo. Tur a wordo bari for di mesa, no ta cuestion cu un parti di un di nan ta den ainda, 100% di tur ocho procesverbal aki a wordo elimina, y pa tal motibo, ta un muestra bon cla pa nos comunidad, di manera m'a bisa na corte diamars ultimo, ta imposibel pa nos por tin un confiansa den un sistema hudicial aki na Aruba y muy particularmente Ministerio Publico, cu bo ta verwacht, en todo caso, ta haciendo un trabou di forma imparcial y husto, husto, e palabra mas importante den e caso aki, no pa Otmar, pero pa cualkier persona, ciudadano, comerciante aki na Aruba. Y ora bo mira cu henter un caso a cuminsa ariba ocho acusacion di cual ningun no a resta, nan mes ta reconoce cu ningun no a resta, anto algo ta fundamentalmente robes.